Бәрекелді. Ассаламу алейкум, құрметті ағайындар, құрметті достар, бауырлар, ағалар, той құтты болсын, келіндеріңіз құтты болсын, қанеке, дуғал шабалақтарыңыз. Бүгін той, бүгін қуаныш, сондықтан екі қолдарыңыз бос тұрмасын, қазір келіндеріңіз сәлем салған кезде, мұнда ағайындардың аттары аталғанда, шабалақтарыңызды құрмет қошеметіңіз аямай тұрыңыздар. Бәрекелді. Сіздер дайын болсаңыздар, беті шарымызды бастайық ендеше, кеттік жігіттер. Ау, бәрекелді. Шабалақтарыңыз қанеке. Ай, жарайсыздар. Оу, жиналып келген бұл тойға, жас үлкен аға жас қауым. Ата жол ата салды мен, бет ашар жырым бастайын. Өздер білсін атана, ағайын туыс досаға. Көрімдігіміз осы деп, күлдінің қосат қосамаң е. Күлдінің қосат қосамаң. Өздер білсін атана, ағайын туыс досаға. Көрімдігіміз осы деп, күлдінің қосат қосамаң. Жарайсыздар, қаттырақ. Оу, қайнысы қатар құрбасы, қалмасын ешкім тасада. Уыздай әппақ жас келін, аттап тұр бүгін босаға. Бұйырды бір қыз ұяңа, ұқсайтын сұлу қайынға. Келінді жұртқа көрсетем, көрімдігіңді дайындаң е. Көрімдігіңді дайындаң. Бұйырды бір қыз ұяңа, ұқсайтын сұлу қайыңға. Келінді жұртқа көрседе, көрімдігіңді дайында. Ойды қақтап тіл, ақ босағанды келін жан. Оң аяғыңмен аттап кір, үлкені осы жайлаған. Үлкенді кіші қалайық, ел жүреген еліңдің. Әр уағына бір сәлеме, әр уағына бір сәлем. Үлкені осы жайлаған, үлкенді кіші қалайық, ел жүреген еліңдің. Бәрекелді, құрметті ағайындар, олай болса, бүгінгі тойды осы сәтті Алладан шын тілеген өмірден өткен әруақтарымыз, яғни Күлән әжемізге, Бинакүл әжемізге, Абдырайым атамыз бен Элеонор апаларымыздың рухтарына келіндеріңізден тағызым болсын қанеке. Кеттік жігіттер. Жаздап жүрегі төбесі күмбіз көктіреп. Жаңа бір түскен келінім жақсыдан болса деп тілеп. Дайын дәптемін бойыңа, құйылып қуат бойына. Ел білдеп жүрген баладай, атенеңе бір сәлеме, атенеңе бір сәлеме. Дайын дәптемін бойыңа, құйылып қуат бойына. Ел білдеп жүрген балалай, атенеңе бір сәлем. Бәрекелді, құрметті ағайындар, олай болса Дулат бауырымыздың атасы мен анасы Жұмабек ағамыз бен Рабиға анамыздың құрметіне дуғал шабалақтарыңыз, құрмет қошеметтеріңіз қаттырақ кәнеге. Кеттік жігіттер, бәрекелді. Жоғау шамасы,
қорың қорың шиендер менен нағашы қадірлі нағашыларың қашаннан артық бағасы нағашыға бір сәлем алтындай тонның жағасы ке алтындай тонның жағасы қадірлі нағашыларың қашаннан артық бағасы нағашыға бір сәлем Ай, бәрекелді, көп жаса. Бәрекелді, құрметті ағайындар, жігіттің жақсы болуын нағашысынан дейді. Дулаттың өз нағашылары және де Жұмабек ағамыздың нағашылары, яғни Дулаттың үлкен нағашылары. Нағашылар қауымы: Болат, Оразхан, Бақыт, Орынкүл, Қуатбек, Керімбала, Нұрлан аға, Нағима тәте, Серікгүл, Рахия, Әбдіраш, Беркімбай, Тамара, Махамбет, Қали, Олжан Ақкенже, Алтынбек, Зүлфия, Дәулет, Орынбай, Жалғас, Бақыт, Абай, Ақкенже, Ахмира, Дастан, Наташа, Талғат, Сәуле, Нұрлан, Айгүл, Ерлан, Эльмира, Болат, Әсел, Назерке, Абылай, Алтынгүл, Сабыра, Алмагүл, Болғын, Мақпал, Айзат, Сарқыт, Дастан, Гүлжазира, Гүлмира, Дастан, Мұрат, Ақжол, және де Қанат, Анар мен Меруерттің құрметіне, және де Батима құдағы үйіміз бар екен, Мәнсия құдағы үй, Дуғал шабалақтарыңыз, Маржан құдағы үй, Төкен, Сәуле, Қоныс, Қымбат, Серік, Сәуле, Ербол, Рахима, Жетпіспай, Жанар, Айнұр, Қостанай, Айнұр Қостанай, Зәуре Асқар, Гүлмира Ғабит, Сандуғаш, Мұхит, Нұрбол, Әсем, Жасұлан, Сәуле, Ербол, Зәуре, Ғани, Әлия, Күлшаттай ағайындарымыздың құрметі, келіндеріңізден иіліп тұрып, ізетпен, құрметпен бір сәлем, құрмет қошаметтеріңіз қанеге. Ай, жарайсың, көп жаса. Қайнысы қайын сәгілі, күйеулер әпке жіздегіз, жанашырың осылар, сәлемнен келін кеспегіз, көрімдігіңіз бар болса, көп кідірмей тестегіз, сынап тұр мынау көпшілік, ұялмас жағын көздегіз. Ұялмас жағын көздегіз, көрімдігіңіз бар болса, көп кідірмей тестегіз, сынап тұр мынау көпшілік, ұялмас жағын көздегіз. Бәрекелді, құрметті ағайындар, әппақ еліміздің аталары мен апалары: Амантай, Үміт, Асылбек, Шолпан, Бақытжан, Ғалия, Самай, Қымбат, Насредин, Қарлығаш, Төлеухан, Қарлығаш, Әділбек, Жанна, Асылбек, Шарбану, Алпысбай, Мәнсия, Қали, Роза, Болат, Мадина, Бекет, Қаламқас, Балхия, Қанат, Жанар, Жеңіспен, Алмагүл, және де Ерлан мен Раушанның құрметіне, Дуғал шабалақтарыңыз, құрмет қошаметтеріңіз, кетік жетер. Әсілін айтар сырғасып, мұны отырған жағалай, өзіңнің қатар құрдасын, құрдасы десе құлағы, отырған және еліңдеп, өзіңнің қатар құрдасын, қалмасын бүгін елінде. Қалмасын бүгін елінде. Құрдасы десе құлағы, отырған және еліңдеп, өзіңнің қатар құрдасын, қалмасын бүгін еліңдеп.